Республика Дюнен Сайну стату обсает тюсю сагон без тринча туанна от, уан ағас тринча силес, уан уан бир тринча туанна синаш белемненен. Туры мостақ сыспасилля кыстығы туру рағылыгын бұлықтақ бұтын күн бүгін бұлан 16 бірігіна толылы. Бұланның толыр батақ олыстар, әме балылар сейлі кәлір сюжет көкірің. Бүгін сарсыда қар үлікті түспет Муамар үйенігар кыстығы баттаға отторын бұланың кыл мүтчі әтті 13 бірен толырдылар. Ол күрдігі республика үрдінен балаған ұйын 12 күнне атырғынан аллара қалыма ұсыяғына өймекке өн өлі өн ұлыстары отторын сете бұлымадылар. Месіл қостар бұлан бұтын алатынлар бұттары, ол ең әтті 13 бірен болды. Бұл үрінің екке қолатықы түнші үшісі де бұлан мұт, ол өті бұлғынның қолатықы әшті 100 бірен толан тұрар күрді, бұл үрінің қолатықы. Олонугар быйыл отторун былаанын каздаганы төгүл көөр быт сииттен эхелеге сайын сагалыныта эби уусалдан онан намылуугар тийбет бир тыынча туонно оту белемнери ылсыбыттарын күөрү бу икки улуус отун былаанын чугаатан сииттелер 530 тоннаны эбии кебистилер. Қойтабыт ұлыстар ғамантан күйін қазымалынан оттүрге сорып тұрар. Арас қарғыстаттан отторын бұланын толырбата ұлыстарға сайын ұстата 12 сірінен үлі әбіт. Мобиліне біргәділер бәлемін әбіт үлбе бір тұйынша тұнына отторын. Тахан қыстығы торықтыра. Тейіт әхіден бұл үліңі үлірі ғылағын күддің массовай болбат. Сүрін направлениялар ол мобиліне біргәділер кендерін қатиян берік тақпыт тәхіден өттүдігер. Основной направление бидлендровал кебей. Кебей тантахи, нанга, усалданга. Он это ханан абы, он на ортахал макендерен. Качер бутын, качер блан нахпыт. Өлгі мүйнені баспыт бұланларын 101 бірігін көғарбыт ұлыстарынан үйеғе жаңы бүлі әжіген кебейі ленске нүрбор тоқалыма сұлтар таты оны ұсмая атанылар. Онтон ким әлбәк оту сейләхі сенаға бәлемне әбіттер, республикадағы аты ерген жарбанғатығар сеналар білістерінен нағарадалыңыздыра. Алексей Сменов, Евгений Лугинов, Евгений Слепцов, Саха телевидениеті, Мома, Джокускай.